Nk'uko twababwiye rero ko umukiriya wacu ashaka akarembo ko mu gatuza gatobaguye, tugiye kubereka uko gakorwa. Ikaze kuri Afro Fashion TV. Nk'uko twababwiye rero ko umukiriya wacu ashaka akarembo ko mu gatuza gatobaguye, tugiye kubereka uko gakorwa. Ka gatambaro kacu twakase mu gatuza ku gipande cyo mu gatuza ni aka rero niko kadufasha turi gukatisha kuri amvirope. Urayifata amvirope ngaka ukagakubiranyamo kabiri, aho gakubiye naho ka gatambaro kacu gakubiye urabiringaniza neza, ugashushanya hano ku ijosi, ukarenzaho nka santimetero imwe, hano hasi naho urenzaho santimetero imwe y'urudodero kugira ngo nuza kubidoda ijosi ryawe ritaza kuba ritoya, agatambaro wakamaze ukarenzaho santimetero imwe. Ku mpande ni uku, twavuze ko naho santimetero imwe irengaho. Kugira ngo murabibona, ubu aka gatambaro ni icyo kadufashaga. Ubu gahunda yako irarangiye, ugakata neza akantu ukase umaze gushushanya kuri amvirope. Neza bitonge, akantu ni ingirakamaro cyane kuko nta kuntu wakora turiya turimbo dutobaguye utagafite. Aka rero niko turi bwifashishe dushaka uriya murimbo baza gutera hano mu gatuza. Uyu murimbo wacu rero bawukoresha utuntu tw'udushumi. Fata agashumi ka santimetero 3 twinshi, ntabwo aba ari dukeya. Pima 3x3. Iyo hasi umaze kuhapima 3 no hejuru hapima 3 kugira ngo n'udukata tuzi kuba tungana. 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 tugarukiye aho. Tugiye gutangira rero gukora wa murimbo wacu wo mu gatuza, tuwukorera kuri ka kantu twakase ka amvirope, agatambaro tukarambikaho gutya duhereye
muri iyi nguni. Twa dutambaro twacu twakase ukazinga gutya, ukajya ugenda ushyiramo intera itari nini, birarushya ariko iyo umukiriya abyifuza urabikora. Ubu turangije icyiciro cya mbere cyo kurambikaho twa dushumi, ni uku biba bimeze. Ubu tugiye ku cyiciro cya kabiri cyo kurambikaho udushumi two hejuru. Aho twusirije noneho tugiye gutangira guteraho akarimbo kacu. Rero ubu turakarangije. Ku bwiza ni aha ngaha imbere uko biba bimeze. Ubu ikigiye gukurikiraho, tugiye gukuraho iyi envelope twari turi kudoderaho. Nicyo yadufashaga, twari kugira ngo tubone uko duteraho twa dushumi.